Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru. Bon tardi, bon tardi, oyentenan tur. Unda ku bo ke ta n'e momentunan aki? Awe, djaluna 22 di aprel 2024, e programa Nos Bèrdat. Danki di ta sigui nos. Manera m'a kuminsá bisa unda ku bo ke ta awe tardi. Danki. Nos ta kuminsá poko lat, pero nos no kier a laga e momentu pasa bai, e programa tampoko pasa bai sin ku nos ta bibu den e programa awe tardi. Un bia mas, danki di ta sigui nos, nos t'ei e programa Nos Bèrdat. Awe e tempu ta un tiki mas kòrtiku, pero nos tin un programa variá manera ta konosí di nos, un programa ku algun artíkulo i informashon. Tambe nos tin e pensamentunan, eseinan no ta keda afó i nos ta laga ku e ta drai rondó di un tema sentral. Awe tardi mi ke kuminsá papia tokante e Foro Permanente tokante hendenan di desendensia afrikano. E tin e abreviashon PFPAD, ku ta un abreviashon di e nòmber ingles ku ta United Nations Permanent Forum on People of African Descent, esta PFPAD. Mi ta duna algun informashon tokante e foro aki i djei mi ta splika dikon mi ta kuminsá ku e foro awe tardi. E Foro Permanente tokante hendenan di desendensia afrikano tin su orígen algun aña pasá. Na 2 di ougùstùs 2021 e Asamblea General di Nashonnan Uní a aprobá su resolushon den kua e el a pone e Foro Permanente den funshon formalmente komo un mekanismo. konsultativo pa desendientenan afrikano i otro interesadonan relevante komo plataforma pa mehorá seguridat i kalidat di bida i medionan di sosten, di apoyo, di desendientenan afrikano i tambe un órgano asesor di e Konseho di Derechonan Humano di akuerdo ku e programa di aktividatnan pa implementashon di e Dékada Internashonal pa Desendientenan Afrikano i den koordinashon estrecho ku e mekanismo eksistente. E Asamblea General a disidí anteriormente den su resolushon, su Resolushon seis nuebe slash diesseis di diesocho di novèmber 2014, ku e título Programa di aktividatnan pa implementashon di e Dékada Internashonal di Hendenan di Desendensia Afrikano pa establesé e órgano aki. E promé seshon di e Foro Permanente tokante Desendientenan Afro, esta desendientenan afrikano, a tuma lugá di sinku pa ocho di desèmber na aña 2022 na Ginebra, Suisa. E di dos seshon a tuma lugá Di 30 di mei pa 2 di yüni 2023, aña pasá, na sede di Nashonnan Uní na New York, Merka. E di tres seshon di e Foro Permanente tokante hendenan di desendensia afrikano a tuma lugá di 16 pa 19 di aprel 2024 na Ginebra, pues el a bin bek Ginebra, Suisa. Esei ta un siman, un siman i mei atras, tabatin e di tres seshon aki di e Foro Permanente tokante hendenan di desendensia afrikano na Ginebra, Suisa. Na e foro aki, señor James Finies tabata presente i na e foro aki el a trese un deklarashon dilanti ku mi ta bai lesa pa nos oyentenan por ta informá di esei. Nashonnan Uní, Ginebra, 18 di aprel 2024. E deklarashon di señor James Finies, representando Bonaire Human Rights Organization. Bon dia. Bonairean Lives Matter. Ami ta di Boneiru. Mi ta un boneriano. Mi ta bini di Karibe, e parti ku ta papia papiamentu. Papiamentu ta nos idioma materno, ku huntu ku e idioma di Haiti ta e úniko dos idiomanan ofisial nativo den Karibe ku a sobrebibí kolonialismo. Mi ta kontinuá papia awor den e idioma kolonial, esta ingles krioyo. James Finies a kuminsá papia na papiamentu den dunando su deklarashon durante e foro aki na Ginebra, anto djei el a pasa pa papia ingles. Anto nos tur ta komprondé ku maske kuantu bo ta kere ku bo ta dominá ingles. Meskos ku e ingles di Inglatera òf meskos ku e merikano, nos tur sa ku nos lo tin algu diferente, e lo tin un otro melodia, e lo zona diferente. E ta sali tòg ingles krioyo. Anto p'e motibu ei el a James Finies a trese esaki tambe dilanti durante dje foro. Anto e ta sigui na ingles bisando, Edukashon ta transmishon di konosementu. Konosementu ta hasi bo konsiente di echonan. Mi lo kompartí algun echo pa eduká ku nos, e bonerianonan, no ta biba den Karibe post-kolonial. Kier men, nos no ta bibando aktualmente den un Karibe despues di tabata kolonia. Ami, e ta sigui bisa, James ta sigui bisa, ta biba den un kolonia hulandes. E uni e ultimo dianan nos a skucha frasenan hopi usá manera nos tur a nase igual den dignidat i derecho, derecho humano pa tur, niun hende mester keda atras, niun hende lo ta liber Tanten ku tur hende no ta liber. Derecho pa humanidat. Desigualdat i rasismo sistémiko. Geniosidio di nativonan, derecho di eksistí. Esakinan E frasenan hopi skuchá aki durante e foro na Ginebra no ta nos pasado, ta nos presente, nos realidat, ta nos lucha diario. A drai nos sistema di edukashon i nos idioma di edukashon papiamentu bèk na standaardnan i idioma kolonial pa sostené kolonisashon di parti di establesimentunan hulandes oropeo, apartando nos yunan i baha nan na nivelnan di edukashon mas abou. No ta brain drain? Esta pèrdida di nos mehor serebronan, sino kolonisashon di nos serebronan, sekuestrando, hòrtando nos yunan, nos hóbennan nan derechonan humano i futuro. Desde 2010, Nos ta den un depopulashon. Mi ta splika e palabra depopulashon, bahando e populashon, bahando e kantidat di hendenan i eksterminashon sistemátiko i institushonalisá, ku konsekuensia ku e poblashon nativo lokal a keda redusí na 2017 te bou di 40% di e poblashon i nos ta awor den 2024 ménos ku 32% di e poblashon. Nos ta un minoria riba nos isla Boneiru, shete aña adelantá di e pronóstikonan skur. Nos ta hasi un yamada pa solidaridat i sosten pa yuda nos para esaki, sino nos lo desaparesé. nos lo disparsé pronto, ku tur ku ta aki awe esta na e foro na Ginebra komo testigu. Nos rekomendashon na e foro permanente tokante hendenan di desendensia afrikano ta esaki, E akshon prinsipal pa realisá hustisia reparatorio ta edukashon. Ántes e kolonisadónan a usa forsa, Awor nan ta usa edukashon na lugá di forsa. Nos ta aki awe, mi ta kere, mi ta komprondé, nos ta shimaronnan moderno. Na ingles nan ta yama nan maroons. Maroons ta e Esklabonan, e hendenan sklabisá ku a hui. Anto nan a hui bai kamindanan ku niun hende no ta haña nan, anto nan a bai forma nan bibá. Anto nan, esta, e hendenan ei hasi esklabo ku a logra hui, Pasobra hopi tabata purba esei, algun tabata logra tambe. Eseinan nan a duna e nòmber na ingles Maroons. Anto na spañó nan ta papia di cimarrón. Anto p'esei nos grandinan ora nos tin galiñanan di mondi bini na kurá pa bin kome, nos grandinan tabata bisa galiña shimaron. Shimaron, esei ta nifiká ku e ta el a bini di mondi pasobra e ta biba den mondi leu skondí. Pues nos ta shimaronnan moderno. Luchadónan pa libertat, mi ta tribi di bisa ku a skapa di e edukashon di introktrinashon di e kolonisadónan, James a sigui bisa. Mi ta finalisá sitando Malcolm X, Ningun hende por duna por duna bo libertat. Ningun hende por duna bo igualdat o hustisia o nada. Si bo ta hòmber, bo ta gar'é bo mes. Esei ta un sita di Malcolm X, un sita ku ta hopi konosí rònt mundu. Laga nos gara bèk nos edukashon i nos historia. Duna bèk na nos yunan, hóbennan, nan armanan ku ta derechonan ku nan a nase kuné, pa nan por gara libertat, igualdat i hustisia reparatorio. I pa nan por biba. Danki. James a finalisá su deklarashon na e foro e foro permanente tokante hendenan di desendensia afrikano ku a tuma lugá e Siman pasá, di dieseis pa diesnuebe di aprel, aya na Ginebra, na Suisa. Di e deklarashon aki, mi ke pega dirèkt su tras. Un pensamentu ku a nase aña pasá, anto e pensamentu aki ta para ketu. na e e palabra ku mi a usa, e palabra ku James a usa den su deklarashon, e palabra brain drain, esta pèrdida di nos mehor serebronan. Hopi bia nos ta referí esaki na ora studiantenan ta bai den eksterior pa bai kontinuá nan estudio òf pa bai sigui estudionan mas avansá. Anto nos ta konsiderá e echo ku e studiantenan aki ta bandoná e isla pa nan bai sigui. Anto hopi bia e studiantenan aki ta esnan ku a kaba e nivelnan mas haltu. P'e motibu ei ta papia di pèrdida di mehor serebronan. Nan ta bai den eksterior pa bai sigui nan estudio avansá, anto chèns ta grandi maske kuantu nos gobernantenan para na aeropuerto i tira un speech tremendo pa bisa nan kòrda pa bin bèk kas. Anto djei komo gobernante no hasi nada nada pa drecha e kondishonnan bou di kua nan lo mester bini kas bèk. Nos ta mira ku hopi di nos hóbennan, hopi di nos yunan, hopi di nos prospektonan, hopi di nos mihó Cerebronan ta bai y ta dicidi di keda den exterior pasobra e condicionnan despues cu nan finalisa nan estudio, e condicionnan ta mucho mas favorabel favorabel cu den momento cu nan bolbe bek na nan isla natal. Den e caso aki mucho mas favorabel cu. E ta e lo ta aki na Boneiru pa nan. Apesar ku nos ta mira riba e isla ku otronan si por drenta i na moda bisa haña un kama di katuna, un kama di felpa pa nan sinta den dje, pa nan drumi den dje, kermen kondishonnan sumamente favorabel, mientras e persona lokal mes te ainda nos no por pone ku nan tambe ta bin bèk den un situashon ku ta favorabel pa nan despues ku nan a kaba di studia. Anto asin'ei nan ta keda den eksterior. Anto e loke ku ta sosodé ei hende a dun'é e nòmber brain drain, esta pèrdida di mehor serebronan. Anto e pensamentu tin e asuntu aki bon vigilá, anto e pensamentu ta bisa lo siguiente, Di éksodo o robo i pèrdida pa benefisio, esta di e situashon malu di brain drain, bo por hasié algu positivo, bo por krea benefisionan for di dje. Di pèrdida pa ganashi. Pa inisiá e komersio transatlántiko di katibu, e kasadónan i komersiantenan di hende pa hasi katibu tabata kapturá i hiba e afrikanonan di mas salú i balente komo kargamentu na e Mundu Nobo. Esaki tabata nos promé ehèmpel riba skala grandi di robo i pèrdida di potensial humano. Kier men, si bo para ketu i realisá i pensa. Bo ta realisá ku brain drain ta algu ku a eksistí hopi tempu kaba. Pasobra ta e afrikanonan di mas salú i balente e kasadónan i komersiantenan di hende tabata kapturá, sekuestrá, komo kargamentu pa hiba e asina yamá e tempu ei Mundu Nobo. Despues e kolonisadónan i komersiantenan a sigui den pasonan dje kasadónan i komersiantenan di hende pa hasi katibu, anto nan tabata atraé e afro-karibeñonan di mas salú i sabí komo trahadó i studiante na e mundu bieu. Mundu nobo ta loke nos ta yama awendia Merka, anto mundu bieu ta Oropa. Ta konsiderá Oropa e mundu bieu, anto ta djei segun historia oksidental, historia west, manera nos tambe por bisa, ta di e mundu bieu Colon a sali anto el a pa accidente el a pega den e mundu nobo. El a pega den areanan cu nan no tabata conoce anto nan a yam'é mundu nobo etc. Pero ta riba un accidente e nan a topa e mundu nobo i p'esei a yam'é mundu nobo, miéntras ku e tabata eksistí míles i míles di aña kaba. Pues, mi ta bai bèk na e pensamentu. Despues e kolonisadónan i komersiantenan a sigui den pasonan dje kasadónan i komersiantenan di hende pa hasi katibu, anto nan tabata atraé e afro-karibeñonan di mas salú i sabí komo trahadó i studiante na e mundu bieu. Anto e robo i pèrdida di potensial humano a sigui. Awe, Empresarionan i institutonan hulandes oropeo ta sigui atraé entre otro hóbennan di desendensia afrikano ku mas potensial i mente briyante komo studiante i profeshonalnan hóben na Hulanda i Oropa. Asina ki e robo di potensial humano lo kontinuá i no stòp nunka. Ta nos mester realisá ku e mundu moderno ta plat. Plat. I ku teknologia ta mantené nos tur konektá i por brinda nos e aporte di e potensialnan humano ku nos a pèrdè, nos yunan i hóbennan den eksterior, desde kua parti di mundu ku nan ke ta. Si nos mantené konekshon ku nos yunan i hóbennan, e mentenan briyante den eksterior, Anto e ora ei no tin asuntu di pèrdida di mehor serebronan. No tin asuntu di brain drain. Simplemente mantené kontakto ku nan apesar ku nan ta riba distansha. Anto nan por duna un aporte unda ku nan ke ta na progreso di nan isla natal. E pensamentu ta yega te einan. Mi ta mira nos oloshi ku. Naturalmente nunka ta para ketu i nos tin ku keda te aki pa awe. Mi ta yama danki, danki na tur ku a sigui e programa awe. Un invitashon pa otro siman djaluna pa un programa similar. Pasa un bon atardi i un bon anochi. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta critica Boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun cu nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bay mas leu ainda. Riba instruccion, nos lidernan local ta dobla den tur skina y bocht, Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.